Mae yna agos I 20 ysgolion cynradd Cymraeg yn y brifddinas erbyn hyn. Un o'r reini ydy Ysgol Coed-Y-Gof yn ardal Mhentrebane. Arwyddau'r yr ysgol ydy dyfal donc a dal. Ac efo'r holl sŵn o'r iard yma, mae'n amlwg bod yna ddyfal donc hyd yn oed yn ystod gwylia'r haf. Mae iard Ysgol Coed-Y-Gof wedi gweld dyddiau gwell. A gyda'r holl bwyslais y dyddiau yma ar ddysgu drwy chwarae, a hynny yn yr awyr agored, mae un o gwmnïau tai mwyaf Prydain wrthi ar hyn o bryd yn Trawsnewid yr ardd. A hynny gyda help criw o raddedigion. Mae'n bod yn hynod o frysur wythnos hyn. Mae'n cael 32 o bobl mewn ddoi yn rwygo mas pob ardal. Gwirfoddwyr o wahanol cwmnïau, staff Redrow, gwledydigion Redrow. A mae'n brysur iawn, lot o ardaloedd yn cael ei newid, bali yn digwydd a dechrau mynd siap. So we, as graduates, were linked with the school back in March. From pretty much day one, we were in contact with Hugh, the head teacher. We began doing workshops with all the kids. So we came in on 3 separate occasions. We did arts and crafts with the reception year ones, and we did costing exercise with the older children. Gave them a load of Lego, put a price against blocks of bricks, and asked them to build the cheapest house. O'r cychwyn, oedd siarad dad gwledydigion, ond ni'n sôn bod ni eisiau plant I fod yn rhan o'r proses, bod plant yn cael dweud beth o'n nhw eisiau. Dod mewn, wedi cael gweithdai tai Lego, gweithdai peintio, a felly mae gwledydigion wedi deall yr ysgol o'r maen cychwyn. Felly fi'n credu bod hynny'n hawdd I weld o'r waith heddiw, oedd nhw'n deall yn llwyr beth sydd angen ar ysgol. A mae plant di mwynhau cael nhw mewn, di mwynhau siarad nhw a dweud beth sydd angen gwella. A yn credu bod llais plant yn glir yn popeth sy'n digwydd am wythnos hyn. Felly, Archie, Heidi, be ydych chi'n meddwl am be maen nhw'n wneud yma yn yr ysgol? Mae lot o pobl mynd I cael hwyl yn yr ysgol pan maen nhw'n dod nôl. Be ti'n meddwl, Heidi? Bydd ni'n cael lot o hwyl a bydd ni'n gallu chwarae lot mwy. Ie, bydd o'n gret yn bydd, achos mae yna lot fawr o bethau newydd yma I wneud hefyd yn does? Ydyn. It just really shows that we're not just the big bad developer that everyone thinks we are. We're doing something for the community, giving something back. Mae'r buddsoddiad gan Redrow yn mynd fod yn wych mwyn gwella addysg y plant tu fewn ac tu allan. Ac mae'n gall ysgol wir nawr mynd o'r nerth I nerth gyda'r adnodd ardderchog hyn.